Ngaihaki matungda Chandra mayumda thunglare. Now harauna gari makhol tabada chenthokcharai. Chandra su gari dagi kumtharaktuna mamana mai okpiri. Tamo. Now do khangkau kauramlaga chensinjai mayambabu konsinduna. Tamo, nang yam phatte. Yumda kaigi tholokdrino. Aibu nungsidrabo. Chandra du chimbal da wahay amata kangzaba ngamdana naubu mathadagi lokthokduna nungsina maraibakta chupiri. Chandra gi matau uraga prasana madi mangi lona kapchari. Now, tamo na kaigi nangbu nungsiroiduno. Yadaba ama leibanane. Tamo bu waraunuko. Tamo ubada saurambaga loi phagre. Changslao tamo. Aigi kai lerke. Chandra chimbal da nokna. Tamo na pura ibase nangi ngaktane. Machin manaudu kadu da changlakli. Kadu ki fibam angakpane. Faklang da machin manaugi piklingai dagi photo na jingba kaya ama thetlamli. Chandra kadu ki leiramli ba moongdu ubada thamoi puba ngamdre mitlu pirang ihaurakduna. Now, changsinduna mayambabu konsinjay. Tamo na inakta leitrabasu. Tamo gi photo amadi piklingai gi photo singsi yenglagane. Tamo bu inakta mahausagum manawai bu lakna bhana sanabiri haina khanjaribani tamo. Chandra mapi sintharakanu haiba yakidre. Tamo, asukui base yumna thoktriba kaigino. Migidi loimak thoklai. Aigi tamo na karigi thoklaktrino. Tamo, nanawbu uningba poktrabo. Now, tamo leitabase. Aidi ihang hange. Ai sikhigadaba mali tamo. Chandra du nawu pakatna mathadagi chingthokduna mihun ithak thakat munna yengzaduna mathada hena jena konsinduna niklaba khonjelda. Now, kaigino nangna tamoda wahidu tahaliba. Ha, tamogi nakongda anirakshuna tahalakanuko. Nangbu thadokduna ne tamo amuhana chatlaroye. Makha sida sum tamtharani. Naugi makokdu nungsina chupaga. Tamogi ithada inaubu konduna thamganiye. Tamo na hinglibase nangidamakdane. Nangdi aigi thawaini now. Mayambagi mataudu uraga now thamoi sokna kablai. Tamo, ai amuk hana hairoye. Ai bungak piyo tamo. Chandra su kapkanu now. Nangna kapladi tamo khangba ngamde. Se kapkanu. Tamo, ai nakta leirani. Ai sidagi hena kari nungairuni. Tamo, nang chatkhanuko. Machin manawgi wari du tazaraga mangi faklang marumda khangba ngamda machin menduna kapchari. Prasantu nungaita mangi gilingjumda paija. Nasado khara phathabatam angangsingna takhraga kari oikini. Oiba, aibu karamna khango haibano. Ai mamane karamna ichasingna asigi phibamda leiraga aina karamna khango haibano moiba. Prasantu nungaitana aishu mapane. Aigi thamoidi waram loi khanbro. Adubu ichasingi mamangda aikoina sumna utlabadi makoi kari oigani. Aikoi khangba tabani mama. Mangi ningamda khonjel nikna. He isor, nahak supat mandeda ko. Ichasingna kari soibana natraga mama aina kari lankibana ichasingda awaba polum kaya haithabiribano. Ai nahakpudi waraudaba ngamde. Mama, tokloda nangbo. Kabasu Manipurda thabak tawre. Kolesu kaba hongnaraduna lemba nganta laktuna chanubu lakpa ngairi. Ibungo, nanga kaloy magtekpa tare he. Kana yengino. Chanu.
Khangaude lembadu fat haidoki. Hauji fau lot ki ge hairo. Chumi bai. Ai lot bangamdre. Karigino. Thamoi sina mabu hanba uba mikupda khoida jakriba. Nungsi jakriba. Magi kari matawna aigi thamoida khudum chankibano haiba ai khangdre. Aigi bunsida ima baba natana nungsiba haibado masa khangkide. Mama leitraba matungda aigi thamoise ihang hangmagum khanki. Lembada momo nokja makha tarai. Adubu chanubu uzaba mikuptane top topa nungsiba ma thamoisida fauraki. Bai ai chanubu nungsibada ngawba haibado oire. Lembadu chanugi saktam ningsingjaraga aina mabu hanba ukiba mikuptudagi mabu thekibane. Adubu isor mana chanbiduna ma ai mafamsida thingnaw haina tambiramle. Adubu ai nupa thokpa ngamjada maga wari sanaba phaw ngamdre. Nahana nachindo kanglamladine aina sinbidawwa. Phumjilaga thamkodana yarese sidagidine nei sise. Ado nupi jidi hek haijalu yapoteko. Lemba ingangakna. Adodi kamaina haidoiba. Sigi matangdadine no yam angang oire. Nupi jidi hana loinagadabane. Magine apamba ningba loi khangdokadabane. Adugane tapna tapna lainakiba maridunane tungoibane. Hatu ki thabak sidi ko tha pharoi si mangai. Nabani thamoi masa khangna kho. Mana sune nangbu nungsinaba mi nungsi kiyama utlo. Aduga masana nangbu mana nungsirakadabane. Lemba nokfe tawna Sunilgi wahaidubu tari. Chalo he ada no inina homo malina sakto. Break ki matam yausilakle adubu chanu lakhidre. Chanu lakdrabada masadu tufak tufai chanduna leiri. Bai, kinum charse. Hoi bai, chasilao. Canteen tamna janglaktuna family. Khoirabana ai nakchep ki hero sidi ada family rene. Hoine, mani ne, adai jidi nakchep ki hero dunine. Lao hoi bai. Khoiraba haugatuna lembagi manakta changsilaktuna fat famjilli. Oi, nakchep ki hero nungairibo. Lemba usitana mangda kaina urame duni. Hai, nangidu usitriba kaiduro. Sunil su chakna chaklambane. Thau leitaba mi singsigi sakta singsi uragane. Ina I haigatbane. Khoiraba makha taraktuna. Sana, cho. Aswaida famlagane. Nathibongdo chaucho. Amaze warim te sana uge. Lembadu nokli. Khoirabana. Nangsu khonda faudi haifet hautene. Nasaro toiningdradine tumin leyo. Hanto nanga khanaba pamde koi. Nupi mamangda akanba singba mise ngasidi waloshinge. Lemba sutapna. Aibu nok shira kapsiro. Tawi jibo. Mado khutse noida thagadaba pamuyi. Cho angang thoram tawna gumje. Nagun khangibo hanto. Khoiraba saungna fup haugatuna. Nangna kaigino mi asham usitrije. Aina nang kini khanbro. Lemba machina masep katuna nokli. Nangna khon khara wangaga aina nang kirani di noibajin haibra. Swaise mahi tamfamne. Jagoi safam nati amta lengthok pigro. Canteen dagi ahana matawlagtuna. Ibungo hoy, noido ozana taradi soina ko khatpi tare. Nang khangni dana. Khoiraba kudombi singduna chatki. Uncle, warobino.
Sunil ngakna. Nate, kaida hujiki yongjingduga thingnaruino. Lemba wari singdu tamjarame. Aidi mo chubra khallubasidi hero oiramedana. Numit nini humni di hokre. Lemba Chanu bu nungtigi ngaijari. Adubu Chanu karaktabaduda thawai wajaki. Amaromda college hongkrabara haina mi paijari. Chanu na. Hello, Danao. How? Thabak loirabo? Loire. Ado Danao, hayingdai college karasiko. Ay college kaningeba. Danao su uninge. Haying lo balage. Yaroye. Kaigino. Tamona thabak jatpada ay college thinni haye. Aduga amuk lawbasu lakani haye. Haujikpu nangbu school kari bangang lo. Natti nangbu angang laba. Noi tamona adum makok chaidubu kaigino. Aduda khangdi aidi ngairamani. Naudu sauna hairakpani. Wa makata da phone thamki. Chanu du makok paiduna. As aidi bako. Ibung maki saktane, aigi nupa maki saktane. Khong khut kase, sangna tingthoka kapningeda. Masado tawfam khangda, makhuttu naiduna. Ko kase, loi chaktoriba ai. Nongaladuna, khabadu thabak janaba thoklai. Ima, kaino chanudi, college ani dai, thengene. Ma, aina ngairem ta hayo. Hoi, ai kauthopirage. Thavadu Chanu kada janglaktuna. Hai, nangna hujiba kaidorino, nabungdo ngai haurabani. As, ai ba hujiba angangdona. Ima, tamodo chatkro hayo, ai dum chacharage. Hai, ngamde, nabungi sabja nangju khanglibaduni. Thoklo ko. Thaba thokhibaga. Chanu du sugatuna bag tu yangkhatlaga thoklai. Maraktuda naw ko lai. Chanu du thongnaw dagi mabungdu yengduna phone du paikhatle. Danao. Naw jiba kaidorige. Aina ngaise kyam kuiri khangbra. Chanu du tawfam khangda wana khumlai. As tamona sungairi. Danao. College toina thengnarase lao ko. Ai karagani ko. Aduda khangde upai taraga yam thun tholo. Chanu, nang bu thengine. Khaba mapandagi laurakli. Chanu du pakhatna. Tamo laurai, lao ko college ta. Phone fat kakhi, naudu sauna, thonga nangai duna leiri. Chanu jenthuraktuna. Chalase tamo. Khaba ga Chanu gadu thonga da gari thaudorakli. Naudi Chanu na gari tongkhibadu sauna tanarakli. Aduga phone tawsili. Chanu lakliba phone du yenglubada naw irambadu da pakhatna. Side glass da yenglubada ure tungda inaraklibadu. Naudu phone hanjin tawsilakli. Khabana. Kanano, paikhat bayadra. Chanu du masai takatna. Yani tamo, Rina hoini. Ada thingnarage. Mabung kizabana phone silent da thamjili. Adubu thamoidadi nawbu kizaba henkalakli. Asumna phone paikhalaktrabada naw sauna thawgalaktuna. Khabagi gari mamangduda katukaran haina thawzalamlaga horon khongduna nungshitki mang thana thawduna chatki. Tawriba matawduda pakhatlambadu sor honthai. Khabadu sauna. Mise, kya da usitrino se? Gari thawri nina, mama mapana warak bangamdaba macha oiramniye. Chanu du kairsu kumde, nokningbadi pokli, adubu muksu pakhatchari. College yorakle, Chanu hatu ge changlakli. Lemba, famduna lerambadu, Chanu urabada, harauna hogalakli. Bye, Chanu lai. Sunil su. Chalo jo, ingna tapna lemna ne, phajana dum kawcho. Lemba harauna Chanu tamna jangsillaktuna. Chanu,
Chanudu haifetamak inglamlaga wadi nganglamda classroom tamna khonglei thuna changki. Lembadu Chanu bu ningamda yingduna leijawi. Sunil changlakduna. Bye. Kaimta khalunuse. Yingdi yingamidana. Lemba tablak Chanudo mathoi nungaitaba mali. Sunil du ngakna. Kaishu tawramoida. Khangde magi maithongda mami amadi tari. Yare se changsilao. Chanudu prap changlaktuna naw manakta lepcha. Danao. Miyamle phamuro chalo. Asi hairamlaga nawdu mamai leithoki. Chanu nungaitana. Danao. Aina haise kanadano ha. Nawdu sauna bench makuna tinduna fuk hogale. Chanu mitlu pirang ihauna kaadu dagi chenthoki. Chanu. Naw kauduna leihawe. Chanu hek toklakpada lembana changakpaga mapa chanaraduna Chanu bu yingjirai. Chanu gi mitlu ani dagi sintharakliba piranga loinana ningamna chendokibadu uraga lemba tunghana nungaitana yingli. Nausu sumfam lambadagi haugatuna Chanu bu thirakli. Maduna mo kayona chakrajano. Kitanga konkalu yapote. Machinda sonduna koiti thirakli. Lampaktasu leiramda cantindasu leiramda. Masi nupishi kaidano mana chatlisiba. Sauri se kanano ba. Phone du lokthokduna call tawi adubu paikhalakte. Chanu cantin gi maninglom thangbada mamittagi mapi sinthaduna lepli. Oi. Khanghaude kadomdagino paisallakpa khoirabaga poihaigadu. Chanu khangboy kiboy fok haugatuna mapidu tethokli. Khoiraba machinda acting tawdana Chanu gi khadang pairakli. To kapkanoba se kaigi kapino. Chanu do sauna makhutu kanthaduna mai leithoki. Adubu poihaina thachale. Asuk thuna chatke tawidi kaigino nupe ngayakta wari sakise. Hando aigi lambi thado. Nasak fazari duga sagali duga pakte konthokna. Noi nakchepki hero do udene madi yaudrabo. Aibu nupinina aduk hakna usitabadi tawgano. Hando nakhoi ko anjina balemde ai chatke. Khoirabadu Chanu gi makhutu tapaiduna. Oi nang nupini. Nupina ne aduk napal kagano. Napunsido mangjagi khaktane. Chanu do makutu nanthoknaba kanna watnari. Adubu tungdagi khoirabagi yanglinda khongpangna kaurakhiba khanghaude. Khoiraba Chanu gi makutu thadoktuna uptuna taki